Inugi tayo man dati amen sahay tayo. Itang arabi kakabsat. Babae iti panagbasak dati nga nasantuan asurat ti Biblia nga masarakan iti libro ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 16-17. Amok nga mo tayo daytoyen. Ngem dayto ti kunana. Gapu takas taunay ti panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno ti siya sino man amamati ken kuana, saan amatay, nudiket agbyag nga agnanayon. Amen? Ta saan nga imbaon ti Dios ti anak na ditoy lubong, tapno ukumen na ti lubong, nudiket tapno isalakan na. Babaen iti daytoy nga paset iti Biblia kakabsat, ammo tayo nga kastaunay ti panagayat ti Dios kada tayo. Amin. Haanlaeng nga dagiti Israelita idi nga pinili ti Dios, wenno dagiti Hudyo nga pinili ti Dios idi, nudiket datayo. Amin. Amen? Ket babaen met iti daytoy nga paset iti Biblia, maamuan tayo nga babaen ti ayat ti Dios. Ada daytoy parabor. Parabol, ta inted na. Adami dato'y asi, nga mangipaneknek, ti panagayat na kada tayo. Babaen iti daytoy nga paset ti Biblia, ada ti parabor, ken adamet iti asi ti Dios. Hallelujah. No, panpanunutin tayo kabsat ket, kasla awan ti nagdumaan na ket daytoy, no kitain tayo DJ Ilocano Dictionary tayo ket no inkayo birukin ti parabor wenno grasya ket ibagan ti definition na kit ayat wenno asi. No intayo mi kita iti definition ti asi kun ano ket ayat wenno parabor isu nga kasla agpapada. Ngem kakabsat ti parabor wenno grasya, daytoy ti haan ang maiparbeng asagot. We don't deserve it. Haan nga maiparbeng asagot, ngem inted ti Diyos kada tayo. Apay, gapu tayo ayatin na tayo launay. Amen? Daytoy nga parabor, isu ti sagot ti Diyos adi tayo magunod, wenno malak ang babaen iti anyaman nga kinasayaat nga aramidin tayo. Dahito iti parabor, winutay grasya. Dahito mit asi, panangaasi ti Diyos, wino mercy, kakabsat, dahito iti maiparbeng adusa. Ngem, haan nga iti ti Diyos kada tayo, apay, gapu tayo ayatin na tayo. Ada dito iti parabor, nga iti na uray nung hantingan nga maiparbeng awatin tayo, adami dito iti asi, nga maiparbeng nga lakamin tayo ngem hanang aited kada tayo. Apay gaputa managayat ti Apo. Amen? Ako na ti taga-Roma nga nagbasol tayo amin. Ket ti basol, ti supapak ti basol, ket patay. Ngem gaputa managayat ti Diyos. Ada ti parabor, ken ada ti asina. Amen? Thank you, Jesus. Kakabsat, ura pa'y patay ti supapak ti basol tayo, ay ayatin na tayo ti Diyos. Ay ayatin na tayo ti Diyos. Nasyan kada tayo ti Diyos, ket pinaraburan na tayo. Da tayo nga mamati, kiniapo tayo nga Hesu Kristo. Amen? Isu nga insalakan na tayo, babaen iti parabor. Iti parabor kit dito DJ. Sagot nga ited na. Ket dito laing mangawat ti aramidin tayo. Ulitik manen ti kunan ni Pablo iti taga Efeso Kapitulo 2 versikulo 8-9. Kuna nakit tagapo ti parabor ti Dios na isalakan tayo babaen iti pamati. Kahit nangasawin kakabsat, awan sa bali nga pamuspusan no kasano ti pakaisalakanan tayo, no dilakit iti pamati. Pamati kini Apo Jesus. Amen? No dilakit babaen iti pamati tayo kini Apo Jesu Kristo.
imay ni Apo tayo Hesus Kristo nga mangbirok ken mangisalakan kadagiti napukaw. Akas na isurat ijay San Lucas 19, versikulo 10. Ket datayumet nga naisala kanen, babaen iti pamati tayo ken ni Apo Hesus tayo, datayo nga naadaan ti biag nga agnanayonen, addamet iti dakkel a responsibilidad tayo, akas na isurat ijay taga Efeso 2, versikulo 10. Kunana ket, datayo ti aramid ti Dios, ket iti pannakikaykay sa tayo ken ni Kristo Jesus pinarswana tayo, nga agaramid iti naimbag, bayat ti panagbiag tayo nga intuding na idi. Kapsat ulitik manen. Datayo ti aramid ti Diyos. No, masamo yun to kakabsat, ket padasin yung nga birukin dato'y itagiti na dumaduma nga translation. Kunana ket, datayo ti aramid ti Diyos, datayo ti masterpiece nga kunana nukwa. Datayo ti sabali na idumduma tunggal maysa. Ti kahit nasawan ka kabsat ket may salaeng iti jen nga kabsat tayo. May salaeng ni Miguel a pastor tayo. May saak laeng a kabsat yo. Datayo ti masterpiece ti Apo. Ket iti panakikaykay sa tayo ken Kristo Jesus, kahit nasawan ka kabsakit, babaen iti pamati tayo ken kuana, datayong nga nangawat iti daytoy aparabor ti Dios, pinarswana tayo nga agaramid iti naimbag. Iti kahit nasawan ka kabsat, gaputa na mati tayo ken Apo tayo Jesus, adati na ituding nga naimbag nga aramiden tayo. Bayat ti panagbiag tayo nga intuding na iti, ket dagitoy nga naimbag nga kayat nga aramidin tayo kakabsat, ket sa tayo laeng marugyan nga maaramid dagitoy no naawat tayo daytoy nga parabornan. Kas pangladawan kakabsat. Dito'y kanigid ko ket nailubungan a panagbiag. Amen? Dito'y met kanawan ko ket nailangitan a panagbiag. Ito'y kanigid ko kakabsat, dahito'y di sitwasyon ta idi hantay pa nga naawat ti parabor ti Apo. At datay pa lang ito'y nailubungan a panagbiag. Tumulong tayo nga mangipakaamo ti parabor ti Diyos ngem awan serbina nuhan tayo met nga igigaman, apay ta hantay pa nga inawat iti nga parabor na. Amen? Hantay nga maited, iti banag, no hantay pa nga naigaman. Amen? Hantay nga mabaling nga iburay, no awan met kada tayo. Pangarigan na kakabsat, dagiti naganak wenno apo ko tayo iti, nang nangruna kada tayo nga Pilipino ket idi may dadituyen deta lagop ubran ti aramiden dan sa day baga kada tayo nga ingkay makigimong ngem isuda ket tala mit agop ubran ti aramiden da angken din mangibagbaga nga ingkay makigimong tapno maamuan yu ti Dios ngem handamit nga mastrikan ti simbaan. Dagiti kasla ti kunak nga kliyente tay sudakit masapul damen iti parabor ti Dios. Amen. Laglagipin tayo nga ti titulo ti mensahe tayo itang rabiikit, ahente ti parabor. Kiti kanigid kakabsat ket dagiti kliyente ti parabor. Okay. Dagitoy adda diti Dagitoy adda dito'y kanigid kakabsat. Isu ti pagkunkunaan ni Pablo idi, ni San Pablo idi, surat na dagito'y muna nga paset ti taga Efeso. Mangrugi ti versikulo 1, nga kunana, adda idi tiempo
ana ibilang kayo anatay iti espiritu gapu ta sinukiryo ti Dios. Ket nagbasol kayo. Kakabsat ito ti kana sa ket sakbay nga naawat ti parabor na. Amen? At dati ito'y kanigid. Sinurot ko iti dakes apan nagbiag dito'y alubong. Nagiti nailubungan apan nagbiag. Pinaiturayan kayo iti tina espirituan apan nakabalin ti tangatang ti espiritu mangituray iti dagiti tattao saan nga agtulnog iti Dios. Apay gaputa dagitoy ket nailubungan apan nagbiag. Kinagpaysuna kaslatay amin kadakwada idi. Nagbibiyag tayo kas mayan nurot kad dagiti na idagaan at arigagay tayo. Dagiti na ilubungan at arigagay tayo. Inaramid tayo ti anyaman akayat ti bagi ken nakim tayo. Gapo iti daytoy na ituding tayo met nga agsagaba iti panusa ti Dios. Akas kaya dagiti amin at tao. Hallelujah. So, adadagiti na ilubungan, panagbiag, dito yung mikit na ilangitan, panagbiag. Ngem, dakkel ti panangaasi ti Diyos, ket ay ayaten na tayo launay. Kuna ti taga Efeso 2, versikulo 4. Kakabsat, dito'y kanawan ko, kasimbagak tatay, dito'y ti nailangitan, panagbiag. Datayo nga nangawat kadagitoy nga parabor ti Dios, datayo nga naisalakanen, datayo nga naadaan ti biag nga agnanayonen, datayo met ti ahente ti paraboren. Laglagipin tayo kakabsat nga before nga naawat tayo dati nga parabor, kliyente tayo laeng ti parabor. Di ka nasawin kakabsat ket, masapul tayo daytoy. Ngimitan ta datayo ti nakaawaten, datayo met ten iti ahente ti parabor. Apay gaputa naawat tayon, adda kada tayon. Babalinti nga iburay daytoy nga paraboren. Amen? Dagitoy adda ditoy kanawan pagkungkunan ni Pablo idin surat na dagitoy sumarunong nga paset itaga Efeso kapitulo 2 versikulo 5. Ako nana. Isu nga uray na tayo iti espiritu gapo iti kinasukir tayo, pinagbiag na tayo mairaman ken Kristo. Insalakan na kayo ti Diyos gapo iti parabor na. Iti panakikay sa tayo ken Kristo Jesus pinagungar na tayo iti na espirituan abiyag tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangi. Inaramin na daytoy tapno ti amin at tiempo ti masakbayan iparang na tinaisal sa lumina ken saan amatukod a kinaasina kinamang-aasina. Iti panagayat na kadatayo, babaen ken Kristo Jesus. Ket datayong nga adda dituyen kanawan. Masapol tayo nga amwen, nga ti parabor ti Diyos kakabsat. Haan laeng nga maipapan iti pamati tayo ken ni Apo tayo si Kristo. Haan laeng nga maipanggep iti pan nakaisalakan tayo. Ngem, isuday ti kang runaan nga amuen tayo. Amen? Hallelujah. Kakabsat nakadupay awagas ti impakita ti Diyos nung kasano ti panagparabor na. Gapu tamanagayat isuna. Amen? Ket kasano tayo met nga maamuan pay dagiti na duma-duma nga wagas nga impakita ti Diyos ti parabor na kada tayo. Kakabsat, babaen iti panagbasa tayo daytoy na santuan asurat na. Amen? Babaen iti panag-adal tayo daytoy a Biblia. Iso nga no, at the Bible study tayo kakabsat ket dumanon kayo men. Maamuan tayo dagitoy nga wagas. Babaen iti panakigimong tayo akas kadagiti ubrayan tayo itang rabii. Ket no basaen tayo daytoy nga nasantuan nga sao ti Apo kakabsat